Ирыстоны культурӕйы историмӕ традицитӕ хуыздӕр базонын. Ахӕм фадат уыд Владикавказ город мечты проекты архайджытӕн. Гом лекцитӕ каст хъуыстгонд историк, бӕстӕзонӕг Феликс Киреев. Проекты автортӕ та сты За наш Владикавказ ӕхсӕнадон змӕлды разамонӕг Таутиаты Хъазыбег ӕмӕ журналист Тъехты Тамерлан. Уазджытӕн арӕзтой семинартӕ, фембӕлдтытӕ ӕмӕ конкурстӕ. Хуыздӕр рефераттӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдоны схорзӕх кодтой наукон чиныгдоны. Кадджын уавӕры ма равдыстой Дзӕуджыхъӕуы ног атлас. Чиныджы фенӕн ис цымыдисаг ӕрмӕджытӕ, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм информаци, къамтӕ ӕмӕ зындгонд цӕрджыты тыххӕй информаци. Проект сбастой Дзӕуджыхъӕуы 240 азы юбилеймӕ, бӕрӕг ӕй кӕндзыстӕм дыууӕ азы фӕстӕ. Мы планируем продолжать этот проект, и там будет уже и другой, наверное, тематическое разнообразие лекций, открытых в первую очередь. Будут и номинации расширены по конкурсам. То есть масштабы уже будут другие, и, скорее всего, он будет не только во вторую половину года, но в течение всего года. Вот на это мы надеемся. Так что идем вперед и думаем об этом. Дзӕуджыхъӕуы историмӕ баст лекцитӕ дыккаджы та скодтам ӕртӕ конкурсы: иу фӕсивӕдӕн, иу студенттӕн, иу та скъоладзаутӕн. Ӕмӕ нын уыцы конкурстӕ дӕр фӕрӕстмӕ сты, уыдоны хатдзӕгтӕ дӕр тӕккӕ скӕндзыстӕм, уӕлахиздзаутӕ дӕр райсдзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Конкурсмӕ ӕдӕппӕт ӕрбацыд фӕндзай куыстӕй фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу. Уыцы бӕрӕггӕнӕн ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цымыдис кӕнынц адӕм горӕты историмӕ дӕр, уӕдӕ лекцитӕм дӕр бирӕ адӕм ӕрбацыд, ӕмӕ уымӕй дӕр бӕрӕг у, адӕм кӕй цымыдис кӕнынц горӕты историмӕ дӕр, адӕмы кӕй фӕнды фылдӕр базонынӕн дӕр.